Empreza sira husi Timor-Leste asina memorandu entendimentu ho empreza husi estranjeiru, hodi diversifika ekonomia no promove negósiu. Iha ámbitu Dili International Trade Expo tinan 2025 ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, empreza sira husi Timor-Leste asina memorandu entendimentu ho empreza estranjeiru sira husi Makau, Indonézia no seluk tan, hodi diversifika ekonomia no promove negósiu. Memorandu entendimentu ne'e iha área kooperasaun protokolu ba kualidade peskiza mina-nuu iha Timor-Leste, kooperasaun ba dezenvolvimentu merkadu produtu tasi, kooperasaun ba dezenvolvimentu ba merkadu produtu mina virjen iha Timor-Leste, akordu kona-ba resiklajen no konstrusaun materiál indústria iha Timor-Leste. Tuir Ministru Komérsiu Indústria, asinatura memorandu entendimentu ne'e hanesan oportunidade hodi enkoraja koneksaun globál atu diversifika ekonomia iha rai-laran. Ita hanoin katak ida-ne'e dalan di'ak ida. I orgullu ida mós, mak ita haree katak afinál, emprezáriu timoroan sira ke fó ona rezultadu ne'ebé mak pozitivu. Husi feira ida-ne'e mak ita foin haree katak afinál produtus barak ke ita prodús ona iha rai-laran. Ita seidauk hanesan sobressai ba produtu sira-ne'e atu bá iha merkadu. Ne'ebé, ha'u hanoin feira ida-ne'e ninia rezultadu ida maka atu demonstra mós produtu sira ne'ebé mak dala ruma mós ita ladún hetan iha supermerkadu tanba kapasidade produsaun ne'ebé mak sei mínimu. Tanba ne'e maka ita enkoraja nafatin, enkoraja ne'e la'ós ita fó osan ka, ou la'ós ita fó apoiu ekipamentus ka, maibé enkoraja ne'e mós através husi feira sira hanesan ne'e. Ba esportasaun kafé, ba mós resiklajen, ba mós kona-ba produsaun, saida ka, tijolu kamahan ka, bata ringan ne'e, ba mós kona-ba, saida, produsaun sapatu ninian, ba mós kona-ba peskiza ke hamutuk ho ita-nia kompañia lokál, hanesan Aselda, no mós Timor Global, no mós ho Suhurama Developer. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hateten, asinatura memorandu entendimentu entre emprezáriu Timor-Leste ho estranjeiru ne'e hatudu sinál di'ak hodi dezenvolve ekonomia rai-laran. Sin, akordu sira-ne'e sira halo, ne'e memorandu entendimentu entre sira, depois ita haree saida mak realiza futuru. Maibé memorandu ne'e emprezáriu timoroan barak halo ona. Sira be ohin iha feira ne'e mós balu asina tiha ona memorandu iha Business Forum sira liubá. Ne'ebé ha'u hanoin katak ida-ne'e sinál di'ak tebes, sinál di'ak tebes. Ne'ebé Kámara Komérsiu, ninia papél mak ne'e promove eventu sira hanesan ne'e, hamutuk ho governu, halo advokasia, kria networking, kontaktu entre emprezáriu sira, ne'e mak Kámara Komérsiu papél loloos mak ne'e. Promove investimentu, dudu agrikultór sira atu prodús, dudu produtór sira atu prodús, ida-ne'e mak Kámara Komérsiu ninia mandatu ka nia servisu loloos mak ida-ne'e. Dili International Trade Expo tinan 2025 hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, husi loron 28 fulan Agostu to'o loron 1 fulan Setembru tinan 2025, ho objetivu atu halibur empreza ki'ik no médiu, negosiante, organizasaun naun governamentál no governamentál sira, hodi aprezenta sira-nia susesu, hatudu inovasaun iha kultura no teknolojia, no promove kolaborasaun entre setór oioin. Emprezáriu 250 mak partisipa iha expo ne'e, ne'ebé kompostu husi emprezáriu timoroan 157 no internasionál 93. Nasaun sira ne'ebé partisipa iha eventu ne'e mak hanesan Xina, Makau, Indonézia, Kamboja, Malázia, Singapura, Fiji, Índia no Austrália. Simão Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.